Сайн байна, хүндэтэ харагшад! Буряад ТВ субагай агаарай долгиндо «Манай саг» дамжуулга, студи соо Аяна Санжаева. Хүүгэдтэ зорюулагдаһан «Шууялдая буряадаараа» гэһэн радио дамжуулга тухай «Үльгэр» театрай уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ Эрдэни Жалсановтай хөөрэлдэхэбди. Сайн байна, Эрдэни Баточирович. Сайн байна. За, нэн түрүүн энэ «Шууялдая буряадаараа» гэһэн түсэл тухай манда хөөрэжэ үгыт даа, хаанаһаа иимэ һанаа бодолго бии болооб? «Шууялдая буряадаараа» гэжэ, ну, эхинһээ гээд тиимэ нэрэтэй болоод, тиигээд һүүлдэнь «Шууялдая, шашалдая буряадаараа», «Шаляа чигчиин шашаа» али «Шашаа чигчиин шаляа», ну, тиимэ нэгэ олон нэрэтэйнүүд бидэ хэды Жанна Чимитовнатай болоно даа, уже гурбадахи, дүрбэдэхи сезоноо хэжэ байнабди. А хаанаһаа бии болооб гэхэдэ, олон жэлэй саада тээ, 15 жэл гээл даа. Но, 2010-аад онуудһаа эхилээд би энэ юун, телевиденидэ баһа юун, 12 тиимэ нэгэ юунүүдые, серинүүдые хэһэн байгааб. Табан аха дүүнэр, Барбаадай, Батантуулай, Тохон Толибойсо, бишыхан шэгшүүдэй гээд, тиигээд гол юун рольдонь дүрдэн хэн, шэгшүүдэй Чигчи гэжэ тиимэ нэрэтэй нэгэ жаахан бишыхан 9 наһатай хүбүүн, Улаан-Үдэ һургуулиин һурагша, тиимэ нэгэ юутэй, түүхэтэй гээл даа. Тиигээд тэрэмни хүүхэлдэйн байгаа. Хүүхэлдэйн тиимэ юун, үхибүүдтэ зорюулагдаһан тиимэ нэгэ юун, дамжуулганууд телевизионно. Тиигээд һүүлдэнь «Үльгэр» театрта хоёр зүжэгүүдые найруулһан байнаб. Баһал гол дүрдэн тэрэл юун, Чигчидэй, Чигчүүдэй гээл даа. Тэрэ хүмнай энэ юун, «Гэсэрэй зургаадахи һалаа» гэжэ юу бии ха юм даа, шестая ветвь гээд. Тэрэ зургаадахи һалаадань гэнтэ угайнгаа бэшэг руу орожо, тэрэ угайн бэшэгэнь юун, абдар соо хадагалаатай байдаг байгаа юм. Тэрэ хүгшэн абын тиимэ нэгэ ном судар байгаа. Тиигээд юун, нюусаар тэрэ юугынь, абдарынь нээгээд, тэрэ юу руу, ном руу унаад, зургаадахи һалаа Гэсэртэй уулзажа, бүхы тэрэ юунүүдые шэдитэ тиимэ нэгэ аяншалга болоо юм. Тиигээд һүүлдэнь үшөө нэгэ юундэ, зүжэгтэ Чигчүүдэймнай бии болоо. Тиигээд гэнтэ Жанна Чимитовна намда хэлэнэ: энэ буряад телевиденидэ, ой, буряад телевидени гэжэ байнаб, Буряад ФМ радиодо тиимэ юун, нэгэ дамжуулга зохёоёл даа гэхэдэнь, би хэлэнэб: зэ, тииел даа гээд, намда тиимэ нэгэ юун, дүрэ байна гэжэ, персонаж байна гэжэ. Тэрэниие оруулаа һаа, ямар гээшэб гэжэ. Үгы, тии, оруулая, бэшэе. Тиигээд бэшэе гэхэдээ, бидэнэй энэ 88 онһоо эхилжэ Бурдрам театрта хүдэлжэ байхадаа ородоор бэшэжэ эхилээб юунүүдые, пьесэнүүдые. Тиигээд «Үльгэр» театрта баһал өөрынгөө зүжэгүүдые өөрөө бэшэжэ, пьесэнүүдые, инсценировкануудые бэшэжэ ород хэлэн дээрэ. А энэ радио ФМ-дэ гэнтэ Жанна Чимитовна хэлэбэ даа, буряадаар байха ёһотой гэжэ. Ганса буряадаар, юун, хори буряадаар бэшэ, өөрын үшөө сартуул Зэдынгээ хэлэн дээрэ бэшэхэш гэжэ. Тиихэдэнь, а би хамаагүй, тии, бэшэел даа гэжэ, тиимэ аймшагтай нэгэ зоригтой юумэн хэлэбэб даа. Тиигээд бэшэжэ эхилхэдээ, хаанаһааб даа тэрэ бүхы юумэн хуу гаража эхилээ. Тиигээд бэшэхэдээ, хэды, 30 сери бэшэхэ ёһотой, тиимэ, ну, ёһо байна. Тиигээд тэрэ 30 сери хори, юун, ну, маягаар гээл даа, хэлэн дээрэ бэшээд, тэрэнээ өөрөө оршуулнаш, Зэдынгээ хэлэн дээрэ оршуулнаш. Тиихэдээ 60 передача болоно. Хорин маягаар? Ну, хори буряадуудай гээл даа, хори буряадуудай. Литературна. А, хориин гэнэ. Хориин, хориин гэнэ. Тиигээд би өөрөө һургуулида буряад хэлэн һураагүй. Бурдрамда һуража байхадаа, Ленинградта һуража байхадаа, Бурдрамда бидэ заатагүй бусажа ерэхэ байгаабди. Тиигээд тэндэ «Буряад үнэн» юун, һонин яадаг байгаа, шудалдаг, уншажа, ну, байхаш. Тэрэ һээ үзэгээ гаргажа, тиигээд тиимэ нэгэ олон-олон юун, орёо, танигдаагүй үгэнүүд байна ха юм даа. Би жаахан өөрөө үбгөө эмгээтэйгээ тэндэ хүмүүжүүлэгдэһэн, ну, эжы абатайгаа гээл даа. Юун, буряад өөрынгөө түрэл хэлээ, ну, сайн мэдэнэ. Тиихэдээ бол юун, уже хориин гээл даа, литературна, манай буряадай муушаг мэдэдэг байгааб. Тиигээд дуугаржа шадахагүй, олон үгэнүүдые мэдэхэгүй. Тиигээд театрта хүдэлжэ эхилхэдээ, юун яана ха юмши даа. Пьесэнүүдые сээжэлдэнэш, өөрынгөө рольнуудые сээжэлдэнэш. Зарим рольнууд аймшагтай ехэ байха. Тиигээд олон үгэнүүдые сээжэлдэжэ абажа, удхыень хуу мэдэжэ абажа, юун, тиигээд өөрынгөө энэ яряа хэлэндэ оруулжа, өөрын болгожо эхилхэдээ, тиигээд хэлэн юун баян болоно, баясана. Тиигээд «Үльгэр» театрта баһа юун, хүдэлжэ байхадаа, олон номуудые уншажа, зорюута гээд юун, тэрэ литературна буряад хэлэн дээрэ уншахаш, өөртөө юун һургуули хэжэ. Тиигээд тэрэ бүхы юумэн хуу хэрэгтэй болошоо. Тиигээд лэ энэ дамжуулгамнай эхилээд, тэрэнэй һүүлээр үшөө дахин грант шүүжэ абаад лэ, тиигээд тэрэнэй һүүлээр үшөө дахин шүүжэ абабди, тиигээд мүнөө энэ «Чигчимнай» яһала бүхы Буряадта радио FM-эй шагнагшадта мэдээжэ болошонхой гэжэл би һананаб. Тиигээд энэ дамжуулга хэхэдэ болоходоо урдаа ямар зорилгонуудые табиһан байгаабта? Буряад ёһо заншалһаа эхилээд, буряад хэлэ гээл даа, түрэл хэлэмнай. Тиигээд байгаали, ан амитад, ургас, хээр тала газар ямар удхатай, юундэ тиимэ нэрэтэйб гэжэ. Тиигээд юун, сэсэн һургаалнууд байна ха юм даа. Манай элинсэг хулинсагуудай тиимэ сэсэн һургаалнууд байна. Тэрэниие чигчүүдэймнай юун, Google-эй Мэргэн баатарһаа асуужа, һуража абана, энэмнай ямар удхатайб, тэрэмнай юун гэжэ нэрэтэй юм гэжэ. Юундэ Google-эй Мэргэн баатар гэжэ тиимэ юун, персонаж бии болооб гэхэдэ, Жанна Чимитовна хэлээ юм, нэгэ хажуудань нэгэ персонаж хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд би юун, би гэжэ хэлээб ха. А хэн гэжэ нэрэтэйб? Google гэнэб ха. А юундэ Google юм гэнэ? Но Google гэнэб, Google. Тиигээд чигчүүдэймнай интернет һуугаад хөөрэлдэнэ. Но асуудалнуудые табина интернеттэ. Тиихэдэнь тэрэ Google-ниинь харюу үгэнэ. Тиигээд Google-эй Мэргэн баатар гэжэ тиимэ нэгэ зохёожо. Тиигээд һүүлдэнь Жанна Чимитовна хэлэнэ, Google гэжэ тиимэ нэрэтэй хүн, буряад хүн, үльгэршэ хүн байгаа юм гэжэ. 1900 жэлдэ хаанаб даа, тэрэ Эрхүү губернидэ хаанаб даа, в общем, тиимэ Google гэжэ хүн байгаа юм гэхэдэнь, би нээрээ ехэ гайхааб. Но тиихэдээ тэнэтнай юун, миинтэ бэшэ болоно. Тиигээд саашань ямар зорилгонууд бии болооб гэхэдэ, энэ манай Росси гүрэндэ олон бага яһатан гэжэ байна ха юм даа. Тиигээд тэрэ юун, бага яһатануудай ёһо заншал, гурима, эдеэ хоол тухай, дуу, хатарнууд гэжэ тиимэ юун, һонирхолтой түсэбүүд гараа. Тиигээд юун, чигшүүдэймнай Google-эй Мэргэн баатартаяа хоюулан хуу хөөрэжэ үгэнэ. Юун, ниивхэнүүдэй эдеэ хоол, эгээ тиимэ нэгэ мэдээжэ хоол ямараб гэжэ. Тиигээд яагаад тэрэниие юун, ну, хэдэг бэ, бүтээдэг бэ гэжэ, шанадаг бэ, тэрэниие хуу хөөрэнэ. Тиигээд хажуугаарнь ниивхэнүүд хэд гээшэб, ямар арад зон гээшэб, хаанаһаа бии болонхойб, хэлэниинь ямараб гэжэ, хэды мүнөө энэ дэлхэй дээрэ үлэнхэйб, тиимэ юунүүдые, асуудалнуудые табижа, харюу үгэжэ, хөөрэлдэжэ, хүн зонуудта гээд тиимэ юун, информаци үгэнэ ха юм даа. Тиигээд хажуугаарнь хүн зоншни хуу мэдэжэ абана, хаана байдаг юм гэжэ тэрэ нивхнүүд гээл даа, эвенкнүүд, камчадалангууд, тиигээд тэрэ юун, Кавказай хадата уулын баһал олон бага яһатан гээд байна гээшэ. Дагестанда 40-өөд гаран тиимэ бага яһатан байдаг юм. Тиигээд бэе бэеэ ердөө яадаггүй, ойлгодоггүй. Тэрэшни энэ тэндэһээ гараһан, тиигээд нэгэ юун, ну, село соо гээл даа, тиимэ гү, тосхондо 10-аад гаран юунүүд байдаг гэнэ, яһатан байдаг гэнэ. Тиигээд өө дундаа ородоор дуугаралсаха. А гэртээ бол тиигээд өөрынгөө юун, ну, хэлээр дуугарха гэнэ. Тиигээд өөрын юун, ёһо гуримтай, өөрын түүхэтэй, өөрын тэрэ хубсаһа һонортой, хуу илгаатай гэнэ. Тиигээд тэрэ ехэ һонирхолтой. Намдашье гээд зохёожо байхада ехэ һонирхолтой байдаг. Та ганса хүүгэдтэ бэшэ, баһа өөрөө юун? Ганса үхибүүдтэ бэшэ, томошуулда баһал юун, зорюулжа бэшэхэш даа. Юундэб гэхэдэ, бидэ энэ Росси гүрэндэ байна ха юмбди даа. Тиигээд хажуудамнай олон элдэб яһатан ажаһуудаг байна. Ну, тофаларангууд гээд гээл даа. Тэдэ ямар яһатан бэ? Хэды зон үлөөб гэжэ, юугээрээ һонирхолтой бэ, ямар эдеэ хоол шанадаг бэ гэжэ. Ну, хэн мэдэнэ бэ, тиимэ бэзэ? Тиигээд тэрэниие баһал юун хөөрэжэ үгэхэдэ, минии лэ һанахада, ехэ һонирхолтой гэжэ һанадаг. Кэригүүд гэжэ, мүнөө үедэ кэригүүд тэрэ мүнөөхи хойто зүгтэ байдаг юм. Ямар яһатан? Тэдэмнай чукчануудтай ехэнхидээ хуу, ну, холилсоо. Тиигээд кэриг хэлэн дээрэ мүнөө сагта ердөө дүрбэн хүн үлэнхэй гэнэ. Дүрбэн хүн. Энэ юртэмсэ дэлхэй дээрэ дүрбэн кэригүүд, өөрын кэриг хэлээ мэдэхэ тиимэ хүнүүд. Но тэрэмнай 10-аад жэлэй саада тээ тиимэ статистика байгаа гэнэ. Тиимэ мүнөө сагта юун болоо юм бэ, мэдээ. Танай һанамжаар, юундэ хүүгэдүүд буряад хэлэеэ сахижа, мэдэжэ байха ёһотой гэжэ һананабта? Энэ жэшээ болоно ха юм даа. Би юундэ мүнөө энэ кэригүүд тухай хэлэжэ байна гээшэб, нивхнүүд тухай. Нивхнүүд мүнөө 5000 хүн зон үлшэнхэй. Өөрын нивхэ түрэл хэлээрээ 10-аад гаран хүн лэ дуугардаг. Тиигээд минии ехэ танил хүн, Совет Зүблэлтын үедэ бүхы СССР-тэ мэдээжэ юун, Владимир Михайлович Санги гэжэ хүн бии юм, мүнөө 90 наһаяа шахажа байна. Тэрэ хүнтэй танилсажа, Сахалинда би юун, зүжэг табяа юм. Табиһан байнаб. Тиигээд Владимир Михайлович хэлээ юм: «Эрдэни, һанаад үзыш даа, — гэнэ, — бидэ мүнөө нивхнүүд үгы боложо байнабди», — гэжэ. Вот таанадууд, буряадууд, манай юу, бү яагты юм, ман шэнги бү бологты гэжэ. Түрэл буряад хэлэеэ мартаха хэрэггүй, ёһогүй. Таанар олон байнат, хажуудатнай монгол ехэ арад зон байна гээшэ. Тиигээд буряад хэлэеэ мэдэжэ ябаа һаа, танай харгы замтнай урагшатай болохо, түүхэеэ мартаха хэрэггүй, үри хүүгэдөө энэ улаан бургаа хадаа буряад хэлэндэ заатагүй һургажа байгты гэжэ. Тиимэ намда энхэ юрөөл табижа үгөө юм. Тиигээд та гансаараа энэ зүжэг зохёоно гээшэ гүт? Гансаараа. Гансаараа. Тиигээд хаанаһаа иимэ ехэ мэдэсэ абанабта? Интернет сүлжээ холбоон гү? Ганса интернет бэшэ, намда олон номууд бии юм. Кабинет соомни иимэ гээд обоолоотой олон номууд байха. Тиигээд Санжай Сүрэн гээд манай Зэдэ аймагай, баһал манай Буряадта мэдээжэ поэтесса Галина Раднаева гээд хуу мэдэнэ ха юмта даа. Тиимэ олон номуудые, иимэ зузаан боти номуудые зохёоһон, гаргаһан, бүхы Буряадаараа, Зэдэ аймагуудаараа, аймагаараа ябажа, улус тосхонуудаар ябажа, тэрэ 70-аад, 80-аад онуудаар хүгшэн аба эжынэрһээ, үбгэ эмгэнэрһээ олон домогуудые, хөөрөөнүүдые, дуунуудые хуу тэрэ номон соогоо, номон соогоо бэшэ, тэрэ «Романтика» гэжэ тэрэ иимэ магнитофон урдандаа байдаг байгаа юм. Тэрэ иимэ магнитофон дээрэ хуу бэшэлгэ хэжэ, энэ һүүлдэнь ном гаргажа. Мүнөө болотор тэрэ ботиномуудаа гээд гаргадаг, мүнөө 10-аад гаран тиимэ ботиномууд гаранхай. Тиигээд тэрэниинь минии лэ һанахада нээрээл эрдэнитэ гэжэ би һананаб. Тэрэ номуудынь намда ехэ хэрэгтэй болодог юм. Тэрэнэй гадна баһал иимэ манай буряадай уран зохёолшонууд байна ха юм даа, түүхэшэд байна. Тиигээд интернет соо олон баһа юумэн олдодог. Тиигээд мүнөө дээрээ хэдэн сери бэшэгдээд байнаб? Хэдэн зүжэг? 200-аад юм ха шуу даа. Энэтнай хэдэн жэл соо бэшээ юм? 5 жэл болошобо. 5 жэл болоо. Тиигээд өөрынгөө тон дуратай зүжэг тухай хөөрэжэ үгыт даа. Юун тухайб, тиимэ бии гээшэ гү? Зүжэг? Ну, энэ дамжуулга тухай. А, дамжуулга гү? Һүүлшын дамжуулганууд минии лэ һанахада һонирхолтой байгаа. Юугээрээ гэхэдэ, намдашье баһа ехэ юумэ, туһатай гэхэ юм гү даа, нэмэритэй, информационно талаараа гэхэ юм гү даа, манай энэ Россия гүрэндэ иимэ олон яһатан ажаһуудаг, тиигээд тиимэ өөһэдын ехэ проблемэнүүдтэй байна гэжэ. Гансашье тиимэ гээд сцен дээрэ гаража дуугаа дуулсана, хатараа хатарна бэшэ юм ааб даа. Үгы боложо байна. Зарим яһатан энэ 10 жэл соо байһанаа, энэ дэлхэй дээрэ байһанаа мүнхэ болоо, үгы болоо. Хэлэншье үгы болоо, өөһэдөөшье хуу үгы болоо. Тиигээд тэрэ талаараа минии лэ һанахада, бидэ ехэ проблем ондёолоод дээшэнь гаргажа байнабди. Тиигээд манда, буряадуудта, маш ехэ хэрэгтэй гэжэ би һананаб. Аха, за, тиигээд энэ дамжуулгануудаа хэхэдээ таниие хэн дэмжэнэ гээшэб? Хэн дэмжэнэ гэхэдэ бол, тээ, юун, минии багшанар, намайе һургаһан багшанар. Тиигээд энэ Буряад радио FM, Жанна Чимитовна ехэ дэмжэнэ. Минии артистнууд баһа энэ юундэ, дамжуулгануудта оролсоһон Даши Рабданов, манай «Үльгэр» театрай, Чигчийн рольдо баһа оролсоһон. Би өөрөө юун, Зэдынгээ версидэ Гүглэй, юун, Мэргэн баатарые нааданаб. Тиигээд Солбон Субботин, Бурдрам театрай Гүглэй Мэргэн баатар, Ольга Ранжилова, Дашинима Доржиев гээд хоюулан баһа Чигчүүдэй, юун, Зэдэ версидэ оролсодог. Тиимэ бидэ, юун, хоёр театрай артистнууд бэе бэеэ дэмжэжэ, тиигээд бэе бэедээ тиимэ юм туһатай боложол оролсоходоо, нээрээл, минии лэ һанахада, тиимэ нэгэ һонирхолтой дамжуулганууд болодог байгаа. Тиигээд хэдэн верси болоноб даа, хэлэнэт, өөрынгөө диалект дээрэ бэшэнэ? Тиигээд хоёр верси, хоёр, аха, хориин, зэдын гээд. А гүрэнэй талаһаа танда хэн дэмжэнэб? Тиимэ мүнгэ һомологдодог гээшэ гү энэ дамжуулгадатнай? Президентский фонд культурных инициатив. Тэрэ, юун, грант хоёр дахин, хоёр удаа шүүһэн байнабди. Тиигээд үшөө нэгэ, юун, грант энэ манай местный болоно, тэрэниие мартахаяаб. Буряад уласһаа. Буряад уласһаа болоно. Тиигээд энэ радио Буряад FM-най баһал юун, Хамба ламын дэмжэлгээр болоно ха юм даа. Зэ. Эрдэни Баточирович, иигээд дамжуулгамнай түгэсэбэ гээшэ. Ерэжэ асуудалнуудтамнай харюусаһандатнай ехэ баяртай байнабди. Саашань энэ ажалдатнай амжалта хүсэхэ байнаб. Зэ. Зэ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай түгэсэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.